An dok adwogo ki neno pi tyen lok ango ma oweko peko ma kit man pe tye ka cobbe ma naka yang wanongo ni ayela pa Karamojong tye ka medde ameda. Amito awac ki jo ma gin winyo leb ni dul ma gin kombeddi tye guroyo wigi i tim ma kombeddi tye ka timme i boda lain eni-ni tye madwong pien wan bene wakubbe ki ludito karamojong mukene ma gin bene cwinygi cwer pi ngo nyo i kom gin ma lutinogi tye ka timone-ni pien gin ngeyo woko ki kunnu ni wot angadi tye ka wot me cito i Acholi me cito ka yak. Gin ma an pud cwinya cwer iye odoco en aye kiwaco ni tim pa Karamojong-ngi meno lukwo ento pe adwi, ento pe luyak. Ada ka jami kikwanyo i dyeceng amac, dano kobedo tye i col piny pien lworo tye. Eno pud kiwaco ni lukwo, an alego ni kong kiye kimoki ni ojong tye ka yako dyangi, tye ka yako kwo pa dano. Atamo ni meno bedo ber tutwal. Dong kela ka wacone ni gin ma kiwaco ni tye ka timme en aye, inongo ni ki i cere kuca, wan watye ki jo madongo ma gin tye ka nongo lonyo kun wok ki tim ma kodi Karamojong tye ka timone. In inongo lulonyo madongo ma kingeyogi tye ka wilo muduku, ojong mukene gidonyo i mony me nongo muduku, kia oko, gamente mo ma keto komgi me lubo korgi bene peke. Inongo i paco acel nongo muduku tye adek angwen nyo abic. Disarmament ma kiwaco ni inongo ni paco acel ikwanyo muduku acel ci dong kicoyo i record ni dong kicoko muduku. Ento pingo muduku pe tye ka tum? Ojong pud bino ka yelowa ki muduku kakany. Meno tye kin gin acel ma an atamo ni omyero lwak gunge ni tye lulonyo madongo ma gin tye ka tic bene ki lutino eni-ni pien lutino-ni gin kwanyo cito pango muduku ki botgi ka kibino kwede ka yak kwede kakany. Me aryo, en aye tye ni tekwaro ma ojong tye kwede ma piyo cwiny lutinogi me bino kakany. Yo ango ma kiromo kati kwede me weko tekwaro-ni ada kiketo alokaloka iye? Pien gibineno pe neno calo bal, dok bene ka kineko nek, giniang ni kwo ma kikwanyo-ni bedo calo kikwanyo kwo pa lee ento pe kwo pa dano. Ento man-ni ducu Acholi tye ka kanyone. Ka bene ibino i Acholi kany inongo ni en Acholi acel-li ma kitye ka nekogi-ni, mon pa luneko-ni nongo tye i kin gangi kany. Nino mo ma yang kiwinyo ni kinyuto cwercwiny i kom mon ki lutino pa Karamojong-ngi pe tye, wa i caba-ni gitye. Gibino ka yenyo cam, kigwokogi bene maber, gikwanyo camgi bene gicito kwede. Man-ni ducu pe kineno, ento kono kiwiny ni ngat mo tye ki otok pa mony keken, ibinongo ni kibikwanyo mwony batalian acel me bino i gangi, pien kineno mutok, kineno otok ka mwony i cawa okene i gang pa ngat mo ki kenyo. Ento kare mujong ma tye ki muduku kwanyo kwo timo jami mapol-li, ngat mo ma tye ka keto cwinye i kom peke. Ci oweko ludito mony ma kombeddi kiwaco ni gin tye ka lweny ki timo jami mapol i kare mujong me neno ni kuc obedo tye ni, jo-ni gudokke i biacara. Cente madongo ma kikelogi ni ojong owoto ka man, kicwal dege, kiony moo, kitim gin ma kit man-ni, en aye gin ma dong jo-ni tye ka timone me nongo kero eno. Dyangi ma kikwanyo ki kany ma kicito-ni, lulonyo madongo ma kunnu-ni ka dyangi oo, kiwaco ni pe ka twere wuwek lok-ki kuling, wek akwany dyangi apar mo omi. Lok-ki ling. Ki kany kigoyo cim ni dyangi-ni kingolo kore, jo-ni dwogo mere cim keken ni dyangi ma kigoyo cim ni gukato-ni wayenyo kwer pe onongo. Man gin ma wanongo ni tye ka timme eno, ma ludito ma gin ngeyo jami-ni weng tye ka timme eno. Ki dong me agikkine, i kin Karamoja kacel ki Acholi, ngom tye madit iye. Ma polle inongo ni pacent pyeraboro me ngom eni-ni tye area pa Acholi. I kine nongo lonyo madongo tye iye, ngom malac bene tye iye. Ento inongo ni neno ka jo mo ma tye i gamente Gamente pa Museveni eni-ni pe angeyo ka ladit lobo ngeyo ento tye jo mukene tye ma gin bedo calo middle people ma gitiyo ki gamente pa ladit lobo me neno ni gin gicobo mitigi, mafia. Ma kobedo i cawa ni wan ongeyo maber ni ngom ma kombeddi tye kaka eni ni neno ki laa ka dog dano tye ka onyo aonya iye ni rok ki rok ki rok ki rok ki rok. Gamente ma myero bene ka ka lonyo tye ada ma myero kibin itim ka maleng ki ya ngecce bot wan macalo acholi ni pe gimito. Pe gimito matwal-li. Neno tye ni omyero ingom-mi kiwek dano gubed ki lworo iye, dano pe gudok i wi oburgi wek gumi kare bot mafia mukene me neno ni gin enongo ngom-mi wek gin emiyo bot gamente muleme ma nongo dong kit pacen mo ma cito bot famili ki dong macalo jo ma tye i lobo Acholi kakany obedo peke. Kimito kwanyo lonyo-ni ki berre wek oa ki i lobo Acholi gucit omi kony ka mukene. Man kela ka wacone ni amito amok kiwu bene ni yer ma pud okato akata-ni, yer ma otimme i Agago-ni polle cung i lok me mafia i kom lonyo ki ngom ma tye i kumalo kakany botwa kakany. Ma kombeddi an aloko ni kacokke pa lutela ma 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 peya gugamo tela onyo jo ma tye ka dok adoka i tela kacokke tye ka timme i cere mukene mapol ma wan ongeyo kacokke pi ngom ma tye ka timme kaka eni-ni mukene timme wa i cere mukene mukene timme wa Kampala mukene timme wa Gulu mukene timme i Agago kany ni ye en dong otum en dong neno wa ni myero dong wadony iye nini pe amito awac ki bwolo ento ki nge mwaka acel aryo adek wan jo ma watye i border line wabicako winyo gin mapat. Neno tye ni myero kiti ki lutela kaka mukene, kiti ki rwodi mukene ma acel aryo adek wun wubiwinyo nongo dwon rwodi dong oling woko, dwonwa nongo oling woko nongo baa ca dong oumo dogwa woko. Me aryo lutela kaka mukene kitye ka mito lwongogi i cer mukene ni wun wuye kitim gin ma kit man. Lutela kaka bino bwolo kaka aryo adek nongo jami mukene tye ka timme. Man rwenyo lonyo ki deyo pa Acholi eno ma ma obitimme i agao kany rwom ma lamal adada. Ci pingo pe kiye tic ka maleng i dyeceng ka maleng? Ka ipenyo wii gonyo ngo? I cere kakany oye wek awac ni tye ludito mony madongo, tye minista madongo ma gin tye ki ngom kakany ento pe bingeyo matwal. Tye ngo mukene ma ma wan ma lutedero watye ka tic iye ento pe wangeyo ni dong Maxton tye iye. Lapiny apiny tye. An abedo ka wot i cere mapat pat me lweny me gwoko kabedo murumowa, wanongo Maxton ma nongo dano pe niang naka angagi muketo ka kenyo. Ci i ada, ayela pa Karamojong-ngi mito amok ki dano ni tye control calo kitiyo ki remote pien en mafia mukene ma tye kany gin ngene ki lutim biacara madongo ki dul pa security ma tye i Karamoja sub region ma ka lok olyeto kigoyo ka cim keken ni kono iwek awobi nino kucung pi dwe acel aryo mo. Man timme ka inen lok olyeto matek kijuko en awobi niko dano bedo ka lok ocito ka kwe Ki a wek awobi nino komedde ki wot ki kanye pud dong lok oling onyo ka kanye pud dong tye ka kaman. Ayela pa Karamojong-ngi tye i kine mukene bene tye ni dano pe kodok i wi oburgi pien koni dano bedo ki access me nongo lonyo, dano bedo ki access me dok i ngomgi ci kwanyo dano bedo matek. Man tye i kin gin mukene ma an angeyo eno ma an amoko ni wuye wek awac ni mafia ma wubitimo i Agago-ni wubibedo i rwom ma lamal wun wubiwinyo i lok me ngom. Ento ka pud wan watye, onyo ka an pud atye, atamo bene pe romo bedo yot tutwal. Tye jami mukene ma pe aromo wacone i wi yamo kakany, ento jo ma guwinyo, ka koni wan bene wabibedo i kacokke mukene matitino lapiny apiny, ka Rwot ocwalo lok lapiny apiny ni gure te yat moni tye, wuye wek jo ma guwinyo obin wek wabedu. Tye lok mukene ma dong pe romo lokke i wi yamo, kit ma myero wan wagwok kwede ki gangwa, wagwok kwede ki ngomwa, wagwok bene ki ber bedowa. Ka wawaco wacung i kom mony keken, ci pe obilare. Pi jami mukene, kit me acholi pe to laling, pe to calo romo. Latin aco acholi wai ni to i raa. Ci ngo ma obitimme? En aye dong obikeliwa i kare ma nongo wan obibedo iye i kacokke ci waloko lok me mung ma i gangwa. Kodi caa-ni dano pe genne. Dano pe genne. Gwoko mung i acholi dong peke. Ento wabitic ki kero mo keken me neno ni acel, aryo, adek mo-ni watiyo tic ma kore onen. Ci mago en aye gin ma olo an atamo ni omyero awaci ma lukke ki ayela pa Karamojong ma tye ka yelowa ki lok me ngom ma kubbe bene ki ayela pa Karamojong ma cer mapatpat tye ka winyone. An apwoyo matek tutwal.